Ito tort pala na. Ah, fist pump. Yan, party. Yes. No! Wag na. Oh, yun. Tama, video. Oops. Oh. Oops. Dance ka na lang. Oh, dance. Tayo, ako na magbababa sa iyo. Plastic. Oh, doon. Sayaw. Plastic. Thank you. Oh, dance. Ano natin? Oh, dance na. Ano natin yan? Pulbat. Thank you. Bubukhan? Ay, hindi pwede. Plastic lang yan. Plastic yan yung pagkain. Wala naman, oh. Wala. Ah, oh, plastic. Sabi ko sa iyo eh. Dance. Oh, dance. Ano natin? Siguro something. Tingnan. Oh, plastic. Napulong. Hindi nakakain. Gutom ka na ga? Magaling daw rin kumain eh. Maro? Hi! Dance, sige. Salmin, dance. Dance. Oh, yan. Nasaktan ka. Ayaw kuya sa carpet. Gusto eh. Dance. Salmin. Humarap ka doon. Salmin. Harap. Ayun, humarap ka doon. Yan. Harap sa Salmin. Dali, doon ko mag-dance. Harap na Salmin. Yan, dance. Ay, naku, ginaya ka. Yun, tatumpli nga. Ay, siya ka nga, Otep. Ay, baliktad ang dugo mo mamaya. Dance. Oh, dance. Doon. Humarap ka doon. Yan. Dance. What? Panoodin mo sa salamin. Dance. Wala na Salmin. Ulo. Oo. Mamaliw. Yan ang tumigil. Na-realize yung nakakaliyo yung ginawa niya. Okay pa naman. Marunong bigay. Thank you. Next, Tito Mark.